Sehat dawala. Kita mah orang anak bawang nanya juga belakangan. Ya kita nyema belakangan juga nggak apa-apa, kita ditanya juga rasanya udah girang bener. Apalagi sekarang kita diajak foto bareng, siapa tahu nanti kita ketepaan jadi pejabat. Jadi pejabat pengusaha nggak kayak gini ngecong di kampung, orang ternangis dewek, tawa dewek. Cuman segini juga alhamdulillah. Yang penting mah kita asal sehat, masing-masing juga dari sononya udah adanya ngatur. Hah? Yang kedua rasa bangga, ada Bapak Camat Jati Asih ya mah. Ada PLT Wali Kota Bekasi, dan mudah-mudahan sono ini tetap dia jadi pemimpin Kota Bekasi. Hidup Patri hidup. Ada lurah sekecamatan Jati Asih. Alhamdulillah malam ini merasanya berkah, berkah, berkah. Sebab kebahagiaan teh bukan dari duit aja mah. Kebahagiaan mah kita bisa ketemu, bisa saling sapa, saling silaturahmi juga udah merupakan kebahagiaan. Terima kasih Pak RT 01 Jati Kramat. Alhamdulillah masih cepean. Ini RT ngasih cepet. Iya, belum Pak Lurah. Pak Lurah mah enggak. Belum. Ntar dari PLT ini gede. Udah mulai ngerogoh itu. Si Dawala. Celutak bener ini teh. Makanya anak dipanggil pada diri uak dan terus serang aja kaset. Rasa bangga, rasa senangnya mah kita di dalam perang ini Bratayuda di Tegal Kurusetra. Pandawa 5, 1 juga masih utuh, 1 juga semuanya dalam keadaan sehat. Tapi para Kurawa yang jumlahnya 100, hampir separuh para Kurawa gugur di medan perang ini, perang Kurusetra. Gitunya yang namanya yang maha kuasa mah nggak ketukar. Niat baik hasilnya baik, niat jujur hasilnya juga bakal jujur, dan nggak mungkin atau niat baik hasilnya bakal keburukan. Kasep, ada apa Wak panggil Gatot Kaca secara mendadak seperti ini Wak? Dan gak biasa-biasanya Wak teh panggil langsung Gatot Kaca segera menghadap di hadapan Wak Batara. Dulu. Kalau nggak salah ini teh hitungan perang hampir 8 hari di Tegal Kurusetra. Masing-masing menunjukkan antara kejujuran dengan kebobrokan para Kurawa. Yang maha kuasa juga menentukan bahwa para Pandawa 5 pada akhirnya bakal menemukan kemenangan. Nah, ada satu yang membuat Wak rasa khawatir karena para Kurawa merasa terdesak dengan serangan dari Pandawa 5, akhirnya mengatur siasat, terutama itu aturan dari Sang Kuning. Aturan apa kira-kira Wak Batara? Perang sekarang diganti. Yang tadinya perang di siang hari, perang di malam hari. Busuk. Jadi sekarang perang murun mulai hari ini menjadi malam hari juragan. Malam hari. Padahal yang namanya malam hari bukan waktunya perang. Waktunya kita istirahat ya mak. Cuman begitu-gitu juga bukannya baru. Yang namanya Kurawa memang dari Pandawa masih kecil mula, ayo aja dijahatin. Bukan tibang dijahatin Pandawa mah kalau bisa dari masih kecil mula umurnya udah pada hilang. Ya kan memang Pandawa 5 merasanya jujur sampai sekarang dari nggak punya negara jadi punya negara. Dari rakyat jelata apa jadi para pejabat. Tong boro sifatnya istilahnya baru jadi masyarakat apa juragan Pandawa Lima mau udah jadi para pejabat juga masih dekat sama rakyat. Iya, masih nyampur sama rakyat. Yang namanya rakyat mapan boro-boro sifatnya dibagi ya man. Sama pejabat, sama petinggi, sama pimpinan dihadirin juga rasanya udah girang banget kita ucapin selamat dalam perjalanan Bapak PLT Wali Kota. Semoga sehat terus, semoga sukses terus. Anak yang patut, yang bisa melawan para Kurawa cuma Gatot Kaca Satria Pringgandani. Sebab para Pandawa bukan cuma mengandalkan baja barat pasukannya, tapi minta bantuan dari para jin buta denawa berupa genderuwo. Ya, buat Gatot Kaca si begini wak. Tong boro sifatnya hidupnya Gatot Kaca, kalipun gugurnya Gatot Kaca siap demi membela bangsa, demi membela rakyat negara Amarta. Cuman yang bakal anak hadapi di dalam perang nanti sebagai senopati, sebagai panglima perang dari pihak para Kurawa adalah Adipati Karna. Ae. Apa Pak segala ae. Begini Del, Adipati Karna sudah menjadi ketentuan dari Yang Maha Kuasa itu teh musuh besar Juragan Gatot Kaca. Juragan Gatot Kaca nggak kenang larang, nggak kenang pati kalau ngelawan yang lain, tapi kalau ngelawan Adipati Karna mah rasa diri Bapak Juragan Gatot Kaca teh mesti hati-hati. Ya cuman yang namanya peperangan mah begini Kakak Semar. Peperangan mah kita nggak ngebunuh ya kita bakal jadi dibunuh. Mati mah tong boro simpati kita dalam peperangan apa? Kalipun nggak perang juga waktunya mati mah mati. Mati aturan dari Yang Maha Kuasa. Dari apa sebab saya bilang begitu? Jodoh, umur, milik, rezeki itu teh rahasia dari Yang Maha Kuasa. Rahasia Allah. Umur 1000 kali kita umur pengen panjang, kalau udah waktunya katanya Maha Kuasa udah habis kontraknya mah ada aja jalannya. Pantong boro sifatnya perang, ada yang tidur juga nggak bisa bangun lagi ada. Ada yang sekarang kita masih bisa ngobrol, tahu-tahu besok kabarnya udah nggak ada, udah nggak ketemu umur. Itu teh aturan dari Yang Maha Kuasa, rahasia dari Yang Maha Kuasa. Ini kita nggak bisa nebak. Makanya sebagai manusia hidup di alam dunia, diibaratkan orang jalan-jalan, mas sebelum kita ketemu, sebelum dipanggil pada Yang Maha Kuasa, kita cari bekalnya dulu yang banyak. Apa bekalnya kita menemui Yang Maha Kuasa? Amal perbuatan yang baik. Jalankan segala perintah-perintahnya, jauhi segala larangan-larangannya. Soal mati kita takutin ya jangan, kita kepengen ya jangan. Sebab itu teh udah kehendak dari Yang Maha Kuasa. Kapan kira-kira Gatot Kaca turun ke medan laga? Ya rasa diri wah hari ini juga. Siapkan baca balat, siapkan pasukan Gatot Kaca menuju ke medan perang. Dan sebab orang tua sampean Bratasena Arjuna Nasekula, terus saudara Kakang Sentiaki maupun Raden Samba juga udah turut serta di medan perang. Baiklah wah, kalau Kalau gitu saya permisi dari hadapan Wa Batara, minta doanya dan mudah-mudahan gak terjadi apa-apa pada Gatot Kaca Satria Pringkandani. Idoa Durga Cakra, selamat jalan, hati-hati anak buah Kasep Gatot Kaca. Apura diri kawal Wasmar batu doanya Wanita Durga Cakra, selamat jalan Kasep Den. Batu doanya Den, siap, silakan siap. Kakang Semar ini si Gatot Kaca juga kasih tahu yang lain ibunya Gatot Kaca waralimi maka ampura juragan ampura. Permisi juragan, hati-hati kawan, jangan banyak lagu, jangan banyak laga, ini tadi medan peperangan. Makasih juragan. Wadah Gatot Kaca anak buah Kasep, hati-hati Gatot Kaca. Gatot Kaca melayang di awang-awang mengawasi para baca balat negara Pringkandani. Juga dari utusan para Kurawa masing-masing juga siap siaga menghadapi kekuatan musuh, terutama yang dipimpin pada Gatot Kaca Satria Pringkandani. Kebetulan utusan dari negara Karas Kencana nyatanya Prabu Kebo Ijo dia ada Pati Gorda Sakti juga Pati Gorda Seni. Pati Gorda Sakti, kau ada kaulah Kanjeng Gusti. Mana si Gorda Geni? Hadir Kanjeng Gusti, hadir, hadir. Bukan cuma para Kurawa, kita juga mesti bersiap-siap, pasukan kita kerahkan, hancurkan para Pandawa. Kau jadi panglipur geningan omah, gara kabunuh keur bingung. Hoyong gandrung kapirang jadi hari ada. Nih ada diri kaulah Kanjeng Gusti. Cepat cepat cepat. Pak RT main anu bager hadir yang ada di. Bersih Pak RT main pondok gede seriak ayo. Mapai mapai pamandian kuningan mah Pak RT main pondok gede. RT makin ada. Pikir abdi karatak aturan mah Pak RT main pondok gede anu mah. Pak RT main pondok gede deui aturan mah kapayon heula. Hampuran diri kaula Kanjeng duduk deh, duduk. Kang, how are you, Kang? Baik, please. Oke, thank you. Lamun karajana teh heran Pak Herman jati rasa anu mana. Pak Herman ada. Goyong gandrung aturan Pak Herman jati rasa kapirang. Pak Herman jati rasa aturan Pak Herman jati rasa deui kapayun. Pak Herman jati rasa deui Pak Herman jati rasa daun awi dan kaberap di tewara koyong diserang ajaib pacar kecap deui anu mana ajaib pacar kecap deui lain lain ajaib pacar kecap deui kapayon sakali deui. Dari Muara juga hadir. Aturan ajaib pacar kecap anu mana Bang Madin, Bang RT. ajaib pacar kecap deui kapayon heula. Ajaib pacar kecap abdi kapok ajaib pacar kecap moal boga hati ari abdi mah bosen Agus pacar kecap deui putus deui putus deui. Bagus pasar kecap. Bagus pasar kecapi rumahna. Sok cinta apa nanyana anu mana sok dipake kawinan Apa nayana? apa nanyana deui mana haturan apa nanyana jadi perkara deui aturan kapayuna payana jadi perkara deui ngomong deui wayana jati mekara deui ranjangna kapegangan hujan aturan payana jati mekara anu mana kapangabda payana jati mekara deui ranjangna teh balikna kisu payana jati mekara deui abdi kanapa payana deui banget moal bohong-bohongan deui payana jati mekara deui abdi bosen payana jati mekara putus deui. Panalehan Jati Asih deui Resepsi barengan apa naleha Jati Asih anu bager tapi apa naleha Jati Asih deui ulah rek katalanjuran apa naleha Jati Asih anu bager apa naleha Jati Asih dayang deui bagaradan apa naleha Jati Asih deui abdi moal bobogohan deui apa naleha deui anu bager Berganti indah apa naleha deui Hezepi barengan dua kali bobogohan apa naleha jalannya anu barengan putus deui apa naleha deui Apa naleha dua kali papacaran Pak Erlambang deui malageun jadi tunangan Erlambang deui reret dengan Pak Erlambang deui babarengan Pak Erlambang deui ngan ukur jadi tunangan Pak Erlambang anu mana Pak Erlambang ada batur kabintang Pak Erlambang deui pemohon duka jangan duka Pak Erlambang moal arek mata harta panggil daya asa nu.